He mahinga tahitanga me uaua ka kitea, arā, i waenganui i a James Webster, kaiwhakahaere karetao Māori, me te rōpū kanikani Māori o Atamira. Hei tā Crystal Lee Brown, ko te whāinga o te whakaaturanga Dancing with Mythology, he whakarauora i ngā kōrero tuku iho mā te karetao Māori, ngā taonga puoro me ngā kanikani hou o te wā. He mahi whakarauora i ngā āhuatanga o te whare tapere. Heoi, he āhua rerekē ēnei karetao i ngā karetao o neherā. Kia whakaora ai i ngā karetao hei reo pūoro hoki. I noho a Webster i ngā rekereke o ngā mātanga pēnei i a Hirini Melbourne. He kaihanga, he kaiwhakatangi taonga pūoro Māori hoki a Webster. Ā, nāna hoki ēnei karetao i waihanga. Ka hono te āhuatanga o ngā taonga pūoro ki ngā āhuatanga o ngā karetao, ka taea e rātou ki te puta i ngā orooro, i ngā reo o ngā ngā taonga pūoro. Nā ngā kaikanikani o Atamira ngā karetao i whakaora ki Pick and Mix. Ko te whāinga matua he whakakōrero i ngā pūrākau a te Māori, ko ngā taonga puoro hei kīnakitanga. Kaupapa tino hohonu tēnei ki te hāngai ngā karetao, ngā taonga puoro, ngā pūrākau Māori mai rā anō ināianei ki te whakaatu ki ngā tangata katoa ki roto i tēnei kaupapa. Ki ahau nei tino harikoa au ki te mahi i te taha o ēnei taonga. Hei tā Webster, kāore ka kaha kitea ēnei momo āhuatanga i ēnei rā. Heoi anō, mā ēnei momo whakaaturanga e ora anō ai ēnei momo toi. Kia whakaora ai ngā karetao, ngā mahi o te karetao, pērā ki tēnei whakaari, ki te taha Atamira Dance Company, ia ka whai huarahi ki te whakarite, e, huarahi pai kia ora ai ēnei o nā taonga ka whakaatu ki ngā iwi Māori, ki ngā iwi katoa o te ao. Hei tā Webster, e pito mata tonu ana te whakaaturanga nei, a tōna wā ka tū anō. Crystal Lee Brown, Te Karere.